Maesha Pangirucuera. Qué hermoso días que estamos teniendo aquí por Misiones. Yo estoy ahora en Aristóbulo del Valle. Qué preciosa primavera. Y aprovechando estos días de colores, de mariposas, tantas cosas bonitas que tenemos, ¿qué tal si aprendemos los colores? Miren, qué bonito se ha puesto mi pueblito. Todo lleno de colores de azaleas, de lapachos floridos, amarillos, rojos, fucsias. Los he tenido un poco abandonados en estos tiempos por el trabajo y demás obligaciones, pero bueno, acá estamos nuevamente para seguir aprendiendo con los alumnos que decimos Tenimbo'e en guaraní. Miren lo que está ahora la primavera. Compartan si tienen fotitos ahí de sus localidades, así vemos la primavera, los colores, y compartan sus avances, cómo les va con sus clases de saludos. ¿Ya saben saludar en guaraní? ¿Ya aprendieron a decir papá, mamá, hermanos, hermanas en guaraní? Tuba, sí. ¿Qué tal les va? Comenten acá en los comentarios. Como les comentaba, vamos a aprender en esta ocasión los colores. Y los colores en guaraní se dice sa-u. Sa-u. Aquí tenemos algunos ejemplos. Tenemos el azul que se dice jovu. Jovu. Y el amarillo se dice sa-u-yu. Sa-u-yu. Y el color verde se dice jovu. Jovu. Y el color rojo se dice puta. Puta. Gris se dice hung. Y blanco se dice moroti. Negro se dice hu. En guaraní, los colores claritos se le agrega la palabra ng. Por ejemplo, el gris, hung, rosado, putang, celeste, hobung, y así, a todos los colores claritos. Por ejemplo, el verde clarito se dice hobung. La palabra ng, que es como que viene de la palabra débil, como que se degrada un poquito el color, como kang. Kang es débil en guaraní, como que color más débil, se va perdiendo o se va aclarando un poco más el color, de un color azul a un color más débil, como este color, por ejemplo, este verde limón, verde clarito, se dice hobeung. Por poner un ejemplo, la yerba mate es un verde oscuro. El verde oscuro se dice hobeung. La palabra hun, que también significa negro, también significa oscuro. Hasta aquí, mis queridos amigos, hemos aprendido los colores en guaraní. Compartan con sus amigos para que podamos seguir creciendo en este canal. Pongan un like si les gustó. Suscríbanse para seguir aprendiendo.